marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo na jiradihon ni Jehovah, marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi, batu naung binolokon ni akka padebagas, ima gabi batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah dui, halongan. Martangyang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok moleate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamatean mi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami ala ni haheheon mi, dang pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatian tu hanguluan, atong pargugoy mahami mamuji dohot mangoloy ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiaw na mangulu, pay masahat hami tulabong mo. Amen. Tapuji Tuhan tamarin dehita. Tangi honamuma patik ni debata natar surat di Roma 10 ayat sia. Ai malua maho molo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi. Huhut di hapor seai roham. Naung di pahehe debata ibana sian akkana mate. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita siat debata. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata mari dehita.
Mahuatima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati koron nami na mangasahon asin roham na godangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami asamuba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisani dosata. Isebe mangulahon akka na pinilit ni debatado na mamitori. Isedo na badabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do nang mate, alay idada holani, naung mulak mangulu do, jala disiamun ni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhatta marede hita. Turpuk epistel di Mingguta sadarion ima notar surat di Pesalmen 110 ayat 14 sahat rodi ayat 20 sada. Jehovah do pargogoku dohot eddeku jadi gabe hatuauku ibana. Tibul situtu do siamuni Jehovah. Siamuni Jehovah do sibahen hamonangan. Nunga gugotutu dipisang Jehovah au. Alaida tuha hamatean ahu dipasahat. Odo bahal ni Jehovah, bongotan ni akka partigor do isogot. Ido sahatna, mertua ma akan atau mangihon hata ni debata jalan piopsa. Amin. Tapuji Tuhatta marede hita.
tidak koma hapor siau tei songun na hina tidak koni dongata sa hapor siau di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria naga gabe sia todi perbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di pangumuman ni Silatus nama te terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubano toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disimai bana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu sogot daging halak naung mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabigima edde puji-pujihan na sinorahon ni Ina Esther dungi diuduti Ina Kamis.
tabegima titing namasa do si pamasao di mingguta sadario. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Tapai hut ma titing namar dagam di Minggu sia April 2020. Na perjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu Paskah perjolo. Pesta perjolo perningotan hari haheheon ni Tuhan Yesus. Topik Minggu rapot Yesus di pahehe. Na paduahon kelompok kor tu Paskah paduahon Senin 10 April 2020 masuk pukul 20 WIB gabungan parupuan, gabungan ama, dohot gabungan remaja Naposo. Kelompok kor tu parminggu tanggal 16 April 2020 jam 7.30 Inahanna, Ina Deborah NHKBP jam 10 WIB Ina Kamis ama Huria ama Jericho pukul 15 Ina Esther remaja ama Salom. Na paduluhon pertangyangan sektor di hari Selasa 10 April di sektor Nasaret di keluarga B Nabi Tupulu Borsima Jutak alamat Gangsao. Di sektor Judea di keluarga M Siahan Boru Sinaga. Sektor Bethlehem Op. Sektor Efesus keluarga R Sinabela Boru Siadari. Di Galatia di keluarga Nyonya Sihobing Boru Silitonga. Sektor Filipi keluarga Pemar Paung Boru Sitorus. Di hari Rabu tanggal 12 April di sektor Sion keluarga P Nababan Boru Hutahayan. Di Betania keluarga B Hutagalung Boru Beraja. Sektor Roma keluarga S Purba Inang Situa M Boru Raja Guguk. Sektor Korintus Op Kolose Op. Sektor Kanaan di keluarga Nyonya Situa RE Gultom Boru Nainggolan. Mulu alamatna tabereng ma di titing tay. Paupaton amplop diakoni sosial. Di hari Minggu tanggal 16 April nanaing roon papungu peleat tujolo dohita ima pasahat amplop diakoni sosial huria dohot pelean na paduahon. Palimahon ibadah Minggu pukul 7.30. Ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 16 April 2020 nanaing ro kita memakai bahasa Indonesia. Napaunopon bakti Paskah. Di sakabe huriata dolaho patupahon bakti Paskah ima bantuan sosial turuas ni huriata. Sialani Radedo huriata majalo akka subangat dana manang sembako tapasahat matu huria marhite situa sektor tabe paling lambat tanggal 25 April 2020. Jadwal Paskah tanggal 10 April 2020 ibadah Paskah paduahon masuk pukul 20 WIB. Di tanggal 15 April 2020 Paskah anak sekolah minggu masuk pukul 10 WIB. Di tanggal 15 April 2020 Paskah remaja masuk pukul 10 WIB. Napa waluhon pelantikan panitia pesta kotilon dohot tahun profesionalisme. Di hari Minggu 16 April 2020 naneng ro patu paudo pelantikan panitia pesta kotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan goar-goar ni panitia terlampir di kebaktian pukul 7.30. Napasiahon padidion nabadia di hari Minggu
30 April 2020 patu pauni huriatta do ulaon padidion nabadia. Tua kananayang madohoti padidion nabadiai asa mendaftar ma marhite situa sektor tabe. Na pasapuluhon pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mauliate ma di pasahat huriatta tusude ruas. Naong pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan April 2020. Tua kana so pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahat tosta ganu bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Pasapul sadahon torop ni ruas madohoti permingguan tanggal 2 April 2020 775 halak. Torop ni ruas madohoti permingguan tanggal 7 April 2020 1227 halak. Nama dohoti ulaun nabadia 121 halak. Napa 10 hon ruas nomor ulang tahun kelahiran 52 halak, ulang tahun pernikahan pitu kepala keluarga Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 3 sampai bulan tanggal sia April 2020 hatani debata napasikopon las niroha muna tersurat di pasal 20 ayat 6 tongot tahe dengan bahasa dohot asini roha mangihut-ihut ahu saliling ahu mangulu jaladung mulak ahu masuhak kuma bagas ni Jehovah saliling lilingna. Na pasapuluh taluhon pilihan iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan tolu kepala keluarga godangna 500.000 rupiah. Pilihan bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pilihan bulanan tahunan di bagasan mingguan tolu kepala keluarga godangna 550.000 rupiah. Totoripe itu pembangunan. Torop na pasahaton totoripe itu pembangunan di bagasan mingguan walu kepala keluarga godangna 1.200.000 rupiah. Keuangan huria 10.123.125 rupiah. Pembangunan 600.475 rupiah. Sentralisasi manang tu pusat 10.470.350 rupiah. Jumlah 41.277.000 rupiah. Molo adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka pilihanin asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhat tama piliani bay sangap di guarna. Amen. Tapi gima ede puji-pujian na pinasahat ni punguan kor ama Jeriko.
Tapuji Tuhatah, mari dehita huhut ma tapapungu pilihan sadaa dohot sadabi.
Imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Paskah madihita salhuna. Mau lihat madi Tuhata di bagasan partikian nomboi hita sude aka halakna porsiai mangulupon nunga hehe Yesus sian akan namate. Alani barita nauli nagabi ujahan di bagasan jamita si pausur sorota ima di na sadario kita mamestaon ari haheyoni Tuhan Yesus ima sian suratnya Apostel Paulus madapoton huria Kolose bidutolu hujah hama sian ayat seda rodi ayat 4 songono madu disi. Asa molo naung rap hamu di pahehe dot Kristus jalahi hamuma akan digijang ai disido Kristus hudul disiamuni debata akan digijangi ma parohauk kamu unang ma akan ditanoon ai nunga mate hamu jalabunido ngolumuna rapon Kristus di bagasan debata alai ia dung gabe patar sogut Kristus hang luattei disima gabe patar nang hamu rapon ibana di bagasan hasangapon ima sahana dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus anggo sasitongna di lasni rohata rabdot akana porsia di portibion dia pela obason odo sada puncak manang sada bukti di tonga-tonga di nguluni hita halakna porsea pabua nunga di pamonang Tuhatta hita sian hamatean na saling lelengna gabe mangolu hita saleling ni lelengna. Nah di sodo na di baritahon di bagasan surat ni si Paulus tu halak Kolose asa halak naung takas maka porsiai imana didok hehe Yesus nama naubus dosa hita jolma asa panean dihanguluan na saling lelengna disido naing patari dehon ngolu na say majalahi ima ngolu na digijangi atik pesa sitongna molo di arahon di bagasan hata ni debata di son pabua ido sada gogoni hita halak na porsia iya te manang sada ciri khas di hita ima ala nunga di pamonang manang di pai baru do status ni ngulutta songon halak na so parjabar hian di hanguluan na saling lelengna gabe parjabar di hangulua sugot di sidong lain bukti honota pabua anggo arah di pikiran ngulutta ima na di banua gijang ate alai molo didok di bagasan akah hataina kinian akan digijang ima parhok kamu unang ma akan ditanoon dada lapatanna di bagasani dina mangolu hita di bagasan hamonangan nasihat Tuhani gabe daktar parohau be akan di banua tongaon manang na di portibion lapatana salile kita mangolu di portibion ikon takas mata patuduhon imana didok ngolu na digijangi ngolu na parohau na disurgui di tonga-tonga ni ngolu taol memang jodoh dia ka pangatusion ni hak Kristenota adong do nang di bagasa sejarah saya didok do molo nunga di bagasan Kristus nunga prosea ibana di bagasa Tuhani lapatana adong do sada pemikiran dak pola be di hari koto be di nalahu mamikiri akan nguluni jolma siganupari ido adong do deba di aka pemikiran ekstrim ala mungkin kepanatisan nasida do dinalaho maniu pakiri mondok haporsiona tu Yesus olo do gabe ditadikon
akan nong dipasahat debata nagabe basa-basa tu bagasan dirina. Isarana molo nadong doi mana kareju nadenggan molo adong do di bagasan dirina taringot songgo dia mah di bagasan aka ulauna nama say boy pakyon na di ngoluna si ganupari gabedang be di paruhaon dengan alasan ko mangula au di bagasa Tuhani di bagasan sude akan nguluna. Nah di sondo diamu nahina holongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus molongolu halak nong di palua di bagasan Kristus manang ngolu ni halak nasai toktong di bagasan hapor seyaun na tikos manang nasitong di adupan di debata justru di tonga-tonga ni parngoluata si ganuparion di sido patu paholota manang patu duhonota parohaon songo dia ma parohaon parbanua gijangi na ikon toktong dibuan di tonga-tonga ni ngoluna asa gabe takas ngoluna di banua tongalon saya toktong gabe di ula songo parohaon di tonga-tonga ni ngoluni halak parbanua gijang. Nah odong na di arahon di bagasan trupuko nate di hatan itu hatta asa di bagasan gogo hita nama mestaun di sedarion dia mana gabe tugas bahwa kita nungas sahat hamonangan nasihat Tuhani sada lau papatarhon songo dia mana di ni Yesus dohot naung takas tahap prosiai di tonga-tonga ni nguluta di bagasan niate nang ditiki Yesus rap akasisian napa ima ibana mate jala sahat imana diparsilakon jala hehe ibana sian namate di podaho do tu bagasan akasisian ni asa takas do nasa poda sude akan napinasan itu hatta iko gabe ido sinjata gabe ido si asa konona laho mangula dina laho mangatasi sude akan ngoluna si ganupari alai di bagasan sadagogo imagogo hamonangan di bagasa Tuhani. Odo na parjolo nang ikon takas mangulu di hitati. Asa unang di bagasan dinalaho marlas ni roh hita ngamonang Yesus. Nung ngamonang sian hamatiani. Nung ngadipaluah hita sian dosa hamatiani. Hape molo didok di bagasan pangatusyo ni ado tahe nabuy taulehon. Bodo bingung ngulu ni halak Kristeniate. Mamonang Yesus dia ma pakorona ahana nabuy perbedaan manang ibarna ditiki hita naso maka prosia di hanguluan manang di hamonang ini Yesus di ngoluta dohot naung monang di pamonang Tuhani sada muse dan didok di bagasani marpos ni rohado hita mangasahon gugu nasihat Tuhani molo Tuhata Yesus do boy mangolu iba nasian namante lapatan nama nobus dosa ita jolma gogoni sibolis bodi taduan ibana bah ikon ido sada ujahan di ngoluta pabua ahape gulmit ni ngoluta siganu pari ahape nata adopi di tonga-tonga ni ngoluta na boy do pamonak konok tadui mangasahon gogo hamonangan nasihat Tuhan ate odo sada kekuatan di hita jala dengadong dihamu aka nahina ngolongan pangatusion nasi songonon di aka uka ugamo na asing. Gudangan do nasida lapatan na nindok di bagasani saya adong do sada di asakon nasida molo na nasa na dibinain nasida na dinggan nasa na boy di patupan nasida sian aka haburjon nasida na boy mai gabetu horna lau du pangamahaluan do banua gijang manang surgoi di bagasang ngolutta ima di pangatusioni ale mulu di bagasan Kristus ita halak na porsiai mangihiton Tuhan Yesus Kristus dan ibete dan gabe gugutta na gabe tapake di nalaho asabui jupak kita dapat tita hangoluani dan dapat tita dui angusya gugutta ale dung takas taha porsiai Yesus do hape na mambuan ngolutta jala tahapor seai di ngolut taon do gogoni Yesus do manang hamonang di Yesus do napa monako kita di nasa gulmit ni ngoluta ido sada napa tauho kita boy mangadopi du sude saluhut nai
Tai namanya teh di zaman wayangon gudang do. Halak Kristen saya bingung do ibana. Ayah do boy pakeon taringo tu hapor siaw na tu Yesus na boy pamunakon di salun ngolunaw. Adung do saya berpikir ada lah ikon hapis tarani jolmai do na perlu dipakai harus ni zaman portibio do na boy ta pakai itu namono Tuhon kesuksesan di tonga-tonga di parangulat tai dangi ate. Godang ni halak na sukses. Godang ni halak na pistar. Godang ni halak na boy si halida konon na di ngoluna. Ale dang boy ibana. Pasahaton akan na dipikiran nai dohot jupang ibana sonang ni ngoluna. Alai sada na boy pasunakon di bagasa ngoluna. Molo nunga mangula do todi hamonangani Yesus pamunakon hamatean na saing liling na jala ido dihaposi ibana na boy urupani Tuhan ni marhite todinai di bagasa ngoluta laho paheheon doho dina laho makamonako salu di ngolut taon anggoi ido na sitong ate na boy sitiopota di bagasa ngoluta dada gugoku be na boy mambuan salu ngoluku dohot gulmit ni ngoluku paru kilo ni ngoluku dohot akan naporlu di tonga-tonga ni ngoluku boy sahat marhamonangan nau di tonga-tonga ni ngolut tahun nate idom bani di bagasan ayaton akan na digijangi mah para hok kamu unang na ditano mulu di buah-buah ni buah-buah ijuk nak kiningan di hatan itu hata aladang di parohau ni bana do na digijangi dang diingot si Maria ido ate ima hatani Tuhan Yesus adorang somate do pe ibana holam pardonganon nai do parale-aleon nai do akasisiani boy diingot tu Yesus gabe boa gabe tu matang si maimana dak kola tu matangi si Maria ditiki di bereng ibana ma ima di kuburani ate dan anong be Yesus pea di si holan nakasaput-saput na nama ma na terjadi di bagasan hari si Maria holan tu matangis alani hal holan diingot tebu ni parsaorani aledang diingot do hata ni Tuhani nahihi do ibara di ari patoluhon jala ibana pajupang do akasisiani do akan nama itu imana di Galilea pabua paima imana satu banua gijang ido gabe tadana naung dihamonakon ibana do saluhutna di tonga-tonga ni akaportibion sampai dang diteda biate isi nama kata ibana gabe didok do Tuhan Yesus songon tukang porlak ai sehoninna baima songoni do ate jolma molo nunga ma holan di paruhau ni mana do holan di akan di portibion holan na diingot ibana do aka songo dia tebu narak mangan do Tuhan Yesus holan diingot ibana boa do tebu ni rap do Tuhan Yesus boya umalum siana parsahi tau ni holan diingot ibana ma songo dia ma poda ni Tuhan Yesus saleleng ibana di bagasan hol sonai dan diingot ibana songo dia ma adong na ubalga muse pasaton itu hatta di ngoluni akasisiani akan apurse ima di banua gijang sugutiate ido na di parade debata ubalga adul jala asing sian akan na di tano on mate lasoni ma nang dihita diaka dongan saha proseau na digijang ima unang lupa hita mamparuhaon pena masa di ngulut taon ai dang na holan dari portibio kita na mangulu ate adong so kita mar pikir di portibio do pe autorus tung adong do pe do ala Kristen nama dong tung nama te pe au bui do non songgop do au tu jabi-jabian wide hide do aka na jolmaon songoni Roma muse aka jolmai adong mamuse berpikir bai do tu ate sanga do di opuku do nion dang mati bana nak pe mati daging basongoni ma atong idau ku nama bigu na inin na kan dong besipata jol mau lo dihapusi saya diberengi mana do bigu kan di tak kebutuhan ngahe kamu bigu teh
Jadi malah holana di Portibion saya taparohaon akabigu ni Portibion do na di werki ta iya te. Pasung madu suarana ita he. Songoni mak goyang-goyang do nangaka dakka-dakka ni pohoni. Basungona margeser ka kursi ni na ulu do songoni. Akan saya di Portibion do di parohaon. Roma sibo si pakai mai tutu do teh om mai. Dang na madok kita iba madok. Lapatan nana bay biar kami jalan memang ido si patabo ido dililiani Portibio do hita ngoluta apalagi si boli sate alaniaha dak tapi kiri songo dia mak odo na di Banua Gijang ngolo di Banua Gijang ido na siat debata pangajarion hatani debata artana umarga di hita onate olo muselak Kristen mandok si patah ai saya pa boto-boto Banua Gijang anu lo molo saya dihatai do Banua Gijang ate surgoi bah hirana soe hirana hei mana masuk tu Banua Gijang gawe dihatau songoni ate ai ulo do ham kira songoni do ate idoi saya dihatau pedita do Banua Gijang surgoi nong he adoi mana siani inarwani ka jol ma boy doi alai hapur siaon ate sedia do dalam hapor siaoni todi ido nama ngajari hita salahuna gabe tak boto doi aka artana di Banua Gijangi ido mbani mangolu halak Kristen halak apor se gawe marohadame ido tadana ima di parwani mana di Gijang ngadi padomu debata na porsiai mangatusi aka ruhut-ruhut na di Banua Gijangi si pasahatonna si ulahononna di tonga-tonga ni Banua Tongaon nate. Iya dong perlumuan na. Jadi parok kamu mate na di Banua Gijang ni ate. Ada musaya lah Kristen si pata di parone Banua Gijang ni saya pikir-pikiran tebunai ate nanga di Banua Gijang ni bapak kon ba inukon acelapatan na tebunai opuku di si ngasong na manotori mana di seolah ni nama dipikiri ya te baru tahe sa dua orang manotor do tiba nanong di Banua Gijang ini na olah ni matokat pikiri ujungnya dang di kerijo pe ulon na di Banua Tongaon na te anu songo ni lalap ibana mikiri hola na berhayal ibana sadar pedohan ni ala nunga di pamonang Tuhan Yesus hita perjebar hita di hangul sugut aduh siap kita tahe naso porosia debe dope di dirinya dang masuk imana tu Banua Gijang martudu majo ise do nama doa dang tu baguni Gijang dope au tebu dope Banua Tonga manang di Banua Turu adong dope col masong ni marpikir di Banua Turu mauna alana di Banua Turu gudang do aka artis ninna baju pang do artis internasional ninna beh detong imana do songon penampilan ni umpamana contoh masa ada artis na di Bung Karno iya te tebu ma di simanon putoton deh apa daong apa aka panggangan do di sia te aka panggangan api nama si gorgor do iya te ai di hatan itu hatta do iya te api na sora mitop do di sia te do to dipikiri hitai na api naroko ita he apa dita pikir kita amang padita baru na di Banua Tongaon pe so terpikiran lemuna di Banua Toru lemuna di Banua Gijang use tak dapat tu pikirak kusong ni ikut dapat tidak do pikirat teh ti ko saat itu si pikiran asa boa tujuan na asa boy tabo to di nalo mangulahon aka ulah nadinggan asa taingo di nalo mangulahon songo dia nani do ni Yesus Kristus ala hatani Tuhan Yesus tikos doi sitong doi di dok tua kasih siani di ari patuluhon hehe hausia namate jupangok kudo hamu muse di Galilea jala jupangok kudo saling 40 ari asa di boto hamu nunga mangolu au jala nunga hutobus hamu sia dosa hamatiani mau lihat mah di tu hatate nunga ditobus dohita alani asi ni rohani hehe Yesus mangolu ahu udok majo hehe Yesus sudah mamangulus mangolu ahu hehe Yesus hehe Yesus hehe Yesus
tutu iko mangulu au hate. Mangulu sia dia, mangulu au di bagasan hapor siauku, lau mangulahon ulahon siganu pari di banato ngaon. Paima satu banua gijang mangasahon hamonangan nasian Tuhan Yesus. Pos marohatta molo nunga didok di bagasan hapor siata nunga rap Kristus dot hita alani hamonangan ni lehonon nama tu hita gugu lau manaluhon portibion manaluhon nasa paru kilot taon manaluhon sude biar ni rohatta iyate jala manaluhon di sude akan nasa napasoraton ngoluta monang Yesus mangulu maha porsiaut pos marohatta di sude gulumin ingolut tahun aha penamasa di portibisino engon pasti Tuhani tok pamonangon na ala nunga di pamonang hita asa gabe si parmona kita lahu mengadupi nasa namasa di portibion amin mertangiang hita mulia tema Tuhan biajari hodo hami di bagasan tikion dinalahu mamparrohaon ima akana di banua gijangi babua di sido ale Tuhan Jepang nami ima pangajarion taringot lahu manugihong ngulu nami Tuhan nguluan nasaliling nililing na alani Tuhan todimi matoktong dinalaho taruhir tu bagasan ngulu nami be dinalau mangadopi akaragam hamaolon parsorion do biar ni roha mangadopi manang aha pe ditanoon alai marpos ni roha mahami ala nunga monak ko ali Tuhan sian hamati ani monang mahami ali Tuhan mangasahok ko lau manaluhon nasa aka gugu ni portibion Tuhan debata pasu-pasu maganup hami di son pasu-pasu mang aka pakubasion di tonga-tonga ni huriam ali Tuhan asa toktong ali Tuhan dinalaho rap hami dot ho dinalaho mangula makubasi aka pakubasion di tonga-tonga ni huriam asa ho matoktong mangalehon ringgas ni roha Tuhami Tuhan dinalau pagudak-gudak ko diri nami ima dinalahu marguru tu bagasan hatam marhiti aka pertanyangan na pinaradi ni huriam marhiti aka persaoran nami diganup aka kategorial manang punga parede pe asa hupar hatu Tuhami Tuhan asa marsiajar hami di bagasani pabua nunga di pamuna kokodo hami asasian hamonangan mido gabe hupake hami lahu mangula di sudi aka ulon nami Tuhan pasatami numobe di aka pakubasionani ulani ima huriam numobe di taunon ade Tuhan pajongjongon nami ma ima panitia pesta gotilon doh tahun profesionalisme di tahun 2020 ima silantikon tu minggu naroon asima roham Tuhan sai homatoktong nama juluani di saluhutna asa marngulu ali Tuhan ulaunon jala tahu pasu-pasu lasni roha jala pahicaton ngulu partodion nami Tuhan ima dinalaho mangula diaka ulon nami asima roham ali Tuhan homatoktong nama masu-masu sude ruasni huriam akan marulang tahun kelahiran marulang tahun pernikahan saya ditabai homa to di hamonangan lau pamonakon nasa dirina Tuhan mangadupi di sude aka hamaolon doho dinau mangula di aka ulon nasida siganupari Tuhan debata asima roham pasu-pasu maganup hami ala nunga di hamonako kodo hami ali Tuhan to ali Tuhan pos rohanami di hamonako kodo hami dina lahu boy ali Tuhan dapotan aka pasu-pasu marhite aka ulon nami be asa boy hamil itu marlas ni roha memuji pasangapun guar munabadiai ala nia di Tuhan di sudir was ni urian
Na pasahaton dia ka pilihan na li Tuhan. Baik dia ka ganup pilihan di permingguan, baik di pilihan dia ka pertanyaan, dohot di kategorial do punguan menang apa li Tuhan binasan nami. Dohot nang di aka ucapan syukur nang perpuluhan, bain masalut na li Tuhan, gabi pasu-pasu, jala pasu-pasu maganup ham ya li Tuhan sude ruas ni uriam. Asa toktong di bagasan pos ni roha kami pasatong pilihan ni jala buya li Tuhan tahu mai hami di nalahu makapursiai pabua hodo mual ni aka pasu-pasu na toktong lehonomu tu bagasan paranguluan nami be. Asima roham li Tuhan nang di hami salhutna sai iring-iring mah di sudi akalakan nami ulau nami mobil li Tuhan dia ka ruas ni huriam nah di bagasa persahi ton mangasaun hamunangan mi li Tuhan bagasan gogo na siya kuya li Tuhan say malum masal na li Tuhan marhite panjamayon ni tangamu li Tuhan na gok to di lau pahisarhon salut akas sahid Tuhan di bata asima roham say pasu-pasu maganup hami lau mangulon nami li Tuhan mamuka nang di ari marsugut tali Tuhan asa toktong diring-iring hodo daging nang ton dinami mangulauloni di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho amin. Tabuji matuhanta di bagasan tikion marede hita sia nomor 635 los somata pasahat piliata na paduahon.
tatangnya koma pilihan na tapasahat di bagasan tikion martang yang bahita. Ali di bata amanami na di bano gijang. Hodo harorani sadukut silan dekon nadinggan. Dot nasa ulibasa na maliutus. Upasatami matsian nilahon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jar ramoti. Asa huparahasya kami pilihan nun patibulhon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam do di porti bion. Buhay marohanami marhi hiti todim. Asal mutadah hami goreng silan dekon mitu hami. Asal girgiri hami mandok mulyate tuho. Marhi hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata amanami jala parasi roha pauliate rohanami jala pujion nami ho ala naung ditubuh ko hami padua halion sian godang ni asini roham tu pakirimo na mangulu marhite-hite hakeheo ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nungagabe si palua jali si pangulu anak midi hami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si hutonon nami namarlas ni roha do hami nuaing marningon hakeheo nai nunga talu si bolis, talu hamatean, talu manuatoru, dang mabiar behami, mida hamatian do sorop nai. Ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang na gugui. Ibana do manugio kami sian hamatian tu hakion sogut. Alani ubay na upangido hami, say asima roham patugu mahaprosyon nami maniuk barita naulii. Asa unang ganggu rohanami di nahubulus sami hamatiani. Say sungguli marohanami do rohani dongan nami. Asarap hehe hamisian parohaun na buruki. Asa tarulau kami parangin ay baru. Say pasu-pasu mahuriam do parbarita na uli na mamaritaon haheyon ni Tuhan nami. Asalam tersunggul akan napidem roha. Jala hehe sian dosa nabi. Say papos maroha nami maka prosiay naung mardame jala mardomu hami tuho ala ni pardengganan na pinatupa ni anakmu. Say pasebam ma jala pamalu maroha nami. Topa marohana iyas doto di namar si hohot di bagasan hami. Asa terhajong jokon hami. Nong pitor hami ala ni hati gor na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Say sungguli mapakirimo na mangulu di hami. Asa tarapu rohanami marningon akadongan nami nong jumulu nyalap mi. Jala asa tarapu rohanami manaon si taonon di hasyanganon. Say apu lima hami akan namatean na dangol na pugus na somarina akan nama balu don akan nama lungun tuban wagijang marhite-hite hakeoni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di bonagijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaumu say saut malomani roham di bonotongaun songon na di bonagijang lehom matuhami sadarion hangulua siapari sesa merusanami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugi untuk pangujunan palua mahami sian pangago. Di bagasan damai jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di depakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim.
Amin.